عطينا les buts تاعنا. deuxième mi-temps ما يخفاكش بلي لعبنا 38 minutes à 10. انا نقول بلي زدنا عطينا الفرصة الاخرانية هذيك في ال temps mort. انا نقول بلي les joueurs تاعي مشكورين على surtout les efforts physiques اللي دارهم و tactiquement كنا bien. ما يخفالكش بلي c'est le dernier match تاع l'aller après راك تشوف الكورونا لا شحال حبسنا ال comportement physique هكذايا و tactique surtout نديرو ماتش هكذا pareil avec une équipe très belle équipe تاع القبة اللي عندها de bons joueurs de bons entraîneurs. انا l'essentiel حاجة اللي تفرحني toujours في ال football c'est كي يكون fair-play total هكذا ويكون لل football كاين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نقطة كما نقولوا فيها بركة. حنا جينا باش نلعبوا pour les 3 points، on a donné le maximum. شوفوا الماتش ديال ال première mi-temps on a raté واحد deux occasions ولا trois occasions c'est net. On a كما نقول لك la deuxième mi-temps on a géré الماتش par rapport l'expulsion تاع ال joueur تاعنا. حنا ما نهضروش على l'arbitre، لعبنا le maximum تاعنا parce que l'arbitre حنا نديرو comme un adversaire. L'équipe تاعنا c'est bien مبني على le groupe.